Non het nini nithom aphrang Bongo Sena atum bang meeting dosi pulo je itum a CEM aphan ke aning kehang te pisuntuk ta un, aning hang te parlukrak ta un. Election along voter list ta alanglitum second position, la apotsi alanglitum thangta pherere nang, nangmatha krangri pusi pu. Nelitum APHLC atum matha krangkrelo. Ajir dingpiklo matha krangkre. Laso alam ne ningje-olo. Si non alanglitum Bongo Sena atum ningjedaklo, lake nelitum alanglitum aphan le kangchek kangtum kali. Alanglitum bang Karbi adet nangcherai thiplo. Athema ilitum a CEM, EM, MLA, MP, minister atum Karbi Anglong adet cherai thekthedetlo, longle cherai thekthedetlo, akhei aphan cherai thekthedetlo. Ajir ding-olo, non pen kalilo lake. Ha 1954 pen, 1954 aningkan, ha Uttar Borbil along ba don 450 Bongo Sena atum aphan hadak vandet si nangbihup lo. 1954 aningkan. Lapen ke ason thakthak si akaprek akhei Bihar Sena atum aphan ta 1962 malom, 63 malom, 64 lason malom pen ha Kheroni along nangbithip lo. Alanglitum politics kethek pusi chemathalo. Election kehai nangji ke. Election kehai ke aphan. Seta nelitum APHLC atum pubomlo. Election le hai seta, politics le klem seta, Karbi Anglong kecherai, Karbi akhei lapen inglong arat aphan kecherai, lapen non ke Khilonjia Ohomia atum aphan, Adivasi atum aphan kerai, la akam abang si klem nangji. Politics lo lake klem nangji. Election ta kehai nangpo ahok lo. Seta alanglitum laso chetini nangne. Election kehaiji pura keche atum van, van amat nangbihup pulote lake emethang si Karbi atum kepupu ason akeng kachetheng lo. Lapen non ke cheplang tanglo. Nelitum pu ajir ding-un, non ke pulo. CEM Tuliram Ronghang aphan ke pisuntuk ta un, parlukrak ta un. Ahok alam lake. Chinilo nelitum lake. Lapusi alanglitum aphan le kangchek nangji alam kalilo. Kangchek nangji ke la ilitum a politics keklem atum he. Election ta kehai titi atum he. Latum aphansi kangchek nangpo. Latum si hala non nelitum pubom non, non ningkan throksi ta soselo. Election kapedo aron, voter list kaselam aron selam nangji pubomlo. Alanglitum hala voter list alam ta pulo ke ante. Second position netum pusi pu ahok lata. Second position lo, alanglitum dopiklo abang ke. Alanglitum amuluk hedi, amuluk aphansi pudam. Amuluk, Bongo Sena amuluk ke Karbi pen adun thulo ke-ongnek abang ke. Anke non alanglitum kerelo abang ke. Boro atum aphan ta cherai thiplo. Lasi hala Howraghat ke alanglitum kehaiverji aphansi hala constituency delimitation kaselam ahut Boro atum aphan ha Howraghat constituency along pondetlo ke ante la, Langhin pen. Athema Boro atum Bongali alongsi do ke. La alanglitum ke, alanglitum ke amethang aphan cherai chot henlo ha. Alanglitum ha amethang adet ta Boro atum ke hala BTC area ta Boro atum bang pharo angbong pen bang 34 vet alanglitum hadak ta. Lapen Kokrajhar ke la Bongali ongnek lo hadak abang thuke. Town committee election neli 2002 aningkan, 2002 kali, 2000 aningkan neli town committee election pedolo. Ward 10 angbong, ward nerkep ke bang Bongali atum haidet. Boro atum hini vet kelongdun. Hadak ta lapu, latum ke. Lasi alanglitum non chelangkinglo hala alanglitum. Boro, Bongo Sena, Bihar Sena atum chelang king. Lasi alam si pherere. Kechokche matlo. Ilitum amonit atum la election kethek pu atum. Politics kethek pu atum. Latum helo. Lasi ala la pule thotlo. Bongali Bihari atum thu ke lake. Ningjepo kethek lo, bang dolo. Amuluk dolo lake. Bang papevang varet kente, vote longle ta pi varet kente. Ako hala PGR, VGR along pen ta eviction ta klemkledetlo kente. Aron pen klem nangji klemkledetlo kente. Aron pen hala aron selam nangji pu ta selamledetlo kente. Aron selam ra hala voter list along pen amen than-et asonte alanglitum non hangjo un-edetji le. Ajakong avedetji le. La voter list pen amen kethan helo keklem nangji. Anke amen jongsi than-etlote alanglitum lapu pu ta alanglitum dak dodetji le lake. Damrukji le dak pen. Non ke political ajakong alanglitum along dokok amatsi alanglitum vang varetlo la. Kipi ke matlo, la Tuliram atum lo kipi. Tuliram aphrang matlo, halatum lo kipi. Nang 892 aningkan pen mat atum lo ba keja latum lo ante. Lahelo netum kipu ke, lasi non kipu kangtung ke lahelo netum matlo, Bongo Sena atum kaningje alam alanglitum aphan ingchek ingtungte. Alanglitum aphan kedo atum matlo, latum aphansi kangchek nangji. Alanglitum aphan komatlo la ke atovar kethophlot aphrang pen. Kethek kachekrong. Politics kethek pu. Election hai nangji ke pu bodi. Non BJP atum ke, BJP ke nelitum pulo ke chu. Itum election hul. Council election a-result keklang arni neli ningjelo kente. Lake BJP le kahai kali, lake Bongo Sena pen Bihar Sena atum si hai pulo kente. Non klangdaklo kente. Non nangtum BJP along dunbom tha. Lake Bongo Sena, Bihar Sena atum aphansi ajakong kipidunlo, chini vangve ilitum Karbi atum. Chini nangji laso alam. Lalo eson ke neli pu kangtung. Ako eson abang ke dothulang. Ilitum Karbi atum. Lake rong asar atum alam abang. Rong asar atum rong bethe. Justice pinangji, ingsai nangji. Longle kachithi titi rong asor angbong ahut pen. Ahoi chithi ta titi. Anke hala rong asar atum chinine ahoi koloso ahoi ma pupu thekthe. Lapot kipu thekji rong case heihui kangsai thekji aphan. Rong asar atum aphan. Kadokave rong asar atum aphan. Hala amethang methang arong achitha a-copy, chitha a-copy de, chitha a-copy. Lapen jamabandi a-copy, lapen map a-copy, alanglitum aphan pilap nangji, rong asar atum aphan. Ansi rong asar atum hala map, lapen chitha copy, laheihui jamabandi, laheihui lang pen komat alongle si kololo ma alanglitum pu thekpo, ingsai thekpo. Neli amat ta rong asar lo, lasi neli kangsai sungkrung lo arnisi. Anke nelitum ASO along damlo, ASO atum ke office pen mondol atum nelitum aphan chitha copy ta map ta nangpaklangdun haihe. Are nelitum amethang alongle a-map pusi nangpaklangdun no dak pu lake. Thoi a-district anke latum map chitha kelang damji puke, itum choningri ta nangne. Pulote bang nangpaklangdunpo lake. Emethang alongle alam ke, ne rong alongle alam ke lake. Lasi neli chithi pidetlo Chief Executive Member aphan, arnisi 25 arni. Request to give certified copies of chitha, jamabandi and map of villages to respective village headmen free of cost for administrative purposes. Hala rong asar atum ta administration klem nangkok mati. Aron ateng ke rong asar atum helo grassroot level revenue officer lo, pada ketok do. Lasi alanglitum rong asar atum ingsai nangkok titi. Anke ingsai nangji pulote hala chitha copy, jamabandi a-copy, lapen ke map rong aphan, rong isi abang, la hala rong asar atum aphan pi-et nangji. Lasi neli council pen CEM aphan choningrilo, alo ta pi-etlo nanglitum, lahelo alo ta, lahelo alo ta nanglitum copy ta lang tame. Lahelo. Lake administration aphan lo, lahelo pini sonni si ningje chotpo, la sonni. Eson abang ke mo ningje-etlo. Bongali atum pulo, CM aphan pisun tuk ta un, parlu krak ta un. Ahok alam lake. Kangchek nangji Bongali aphan kali. Kangchek nangji ke hala ajakong ipi atum aphan. Kapisun tuk ta un, parlu krak ta un, ma atum lo keklem. Lake non BJP atum, Congress atum lake. Neli kachini lor ne Congress pen BJP atum ahut si la Bongali Bihari atum aphan van re. Non pulo bonde. Ne alliance si si puji lang. Non ke bang CM aphan si bang puchot lang. Rong asor aphan ta puji. Arong kedo-an amonit atum aphan puji. Nelitum aphan nangpuji lake theklor alam. Lasi lahelo, itum kethekthe lo, election kethek, politics kethek lo, achekrong ke, kethekthe apotsi non ke bang keche atum, itum apar nangtang nak la. Lahelo, lapen eson abang ke mo pulo, rong asar atum aphan, chitha kopi, jamabandi kopi, lapen map pilak nangji. Alanglitum rong kangsai thekji aphan. Kardom.